Biakinn thiang a phanmi vialte nan sin ah Pathian thluachuahnak um ko seh. Holy Land tlawngtu damten nan phanh caah kan i lawm. Kan Khrihfabu caah hin biatak te thla ka cam hi voi hnih a si bik rua ka ti. Voikhat cu biakinn kan sak khawh hlan ah hin sak dingin cam peng. Voi hnihnak cu kan Khrihfa upa Holy Land in kalnak kong a si. An nupi le he dangdang 41 an dam sual lai lo ma ti kha zan tin bak ka phang. Cun zeiti hna an accident an ton sual zeitin na kan tuah lai ti hna tiang khin ka ruat. Nan ca han zan tin bak ka cam tiah ka ruah. Pathian nih dam tein nan phanhter an nan kir khawh hi kaa lawm bik. Hmailei ah kan Khrihfabu ṭhannak caah paisa tampi dih hmanh selaw thlarau lei in a ṭhahnemmi kha a cuai thlai khawh si lo, a man tuat khawh si lo. Cucaah cun a kalmi vialte thlarau lei an tharthawhnak kha kan Khrihfabu chungah duhsa tein a lut lai i a cuai kan thlai kho lai lo, a man kan tuat kho lai lo. Sihmanhsehlaw duhsa tein kan Khrihfabu kha sang chin lengmang ah a cawi ko lai. Hmailei zongah mino lei zong, nubu lei zong, Sunday school lei zong kan kuat khawh hna si ahcun kan Khrihfabu ca ṭhiamṭhiam si ko lai ti kha nan ruah cio ding kan forh duh hna. Hmun dang in Laitlang lei zong nan kan tlawn kan i lawm. Norway lei zong nan kan tlawn kan i lawm. Kan Khrihfabu nih vanṭhatnak Pathian thluachuah a simi cu Kawlram zong an rat tikah ICBC i pumh ta lo ahcun si kho lo an ti ṭheo ti ka theih. Biatawi chim zong an kan hal ṭheo. Voikhat hna cu minute 10 chim ding kan ti minute 30 a chim i ziah cu cancan na chim tiah ka ti i ka sik pai. Ka nun chungah ICBC cu voikhat lawng bia ka chim ko lai cu ta a ti i hei kan in ngaihthiam tiah kan ti. Pathian nih a kan thluachuah, kan sin i pumh an duh, kan i lawm, kanmah zong kan biakinn chung Pathian kan thangṭhat kan i lawm ngaite. A kan lengtu nan cungah kan i lawm, Pathian in thluachuah hna seh. Nazi pahnih ah nan ngol lai ti si kan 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 kipumhnak hi. Atu hi minute 10 hrawng lawng ka ngei. Minute 12 hrawng lawng ka ngei. A dang ka ruahnak minute 15 tal cu ka luan te men lai pahnih hnu ah leng ah tiah ka ruat. Zeihmanh sila ka ngaithiam ko law. Kan kan bulletin chung nan hmuh bantukin ka Bible rel dingmi hmun hnih a si. Hmun khat cu Salm cauk a si. Salm 119 a hme 105. Na bia cu ka ke caah meiinn a si, ka lam caah ceunak a si. Na bia cu ka ke caah ka tluk lonak dingah, ka bah sual lonak dingah, kaa chuih khawnnak lonak dingah a ceunak a si. Na bia cu ka lam, ka nunnak lamtluan ah hin pial lo tein a ka hruaitu cu na bia si ti si. Pahnihnak cu nihin nan relmi Hebrew ngan pali a hme 12 Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kam hnih har, kam hnih har si lo, kam hnih har vainam nakin a har deuh. Hlang lakin a cheu khawh, nunnak le thlarau an i tonnak tiang hliahcang le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. Pathian nih hi biathiang kan caah thluachuahnak pe ko seh. Baibal ca na rel maw? Nikhat ah cang khat tal, tlang khat tal na rel maw? Maw zarh khat ah vei khat te hmat Baibal ca tawng lo in dah kan um? Thla khat hna vei khat ma tawng lo in dah kan um? Pakhat cio kan ṭuanvo ah ka ruat. Baibal na rel si ahcun Khrihfa si lomi nih cun rel duh lai lo. Sihmanhsehlaw Khrihfa a si lomi hna zong nih an rel tikah khin. a thlen ṭheo ko hna. Ravi Zachariah America i phungchim thiam bik pakhat ka timi nih a chimmi cu Bible ca an, an soi, Khrihfa an soi. Bia kan i ruah tikah Bible ca zeitluk dah na rel tiah rel bal lo an si. Khrihfa kong zeizat dah na cawn tiah cawng bal lo an si. Rel bal lo le cawng bal lo nih Bible le Khrihfabu kan soi. Mah kha ṭia lo. Cun Zekhariah nih a chap rihmi zei a si ti ahcun Pathian a zum lomi Bible a soi piang ma nih kha si ahcun va rel taktak tuah tiah ka ti theu hna i ṭha tein an rel tikah khin Khrihfa an cang lengmang ko ti. An rel taktak ahcun Bible soitu le Khrihfabu soitu kha Khrihfa an cang lengmang ko. Mah zeitindah si khawh? A sullam cu Bible rel tikah hin thil zei aa thleng, a kan thlen. A donghnak lei ka chuah duhmi zeidah ka ti lai ti ahcun Bible na rel tikah hin Bible nih dawkaw nangmah aan rel cu ka ti duh te lai. A hramthawk ka si. Bible rel hi a tlin lonak soi ding ah rel ding si lo. A sualnak kawl duh ah Bible rel ding si lo. Bible lehnak le ceknak kong ah kum 20 le kum 8 hrawng ka ṭuan. Tam nawn te vawleicung ram 40 le ram kua hrawng ka tlawng Bible kong ah. Vei tampi ka tonmi cu Bible an rel tikah mi tampi cu hi ka han a tling lo, hitin a um, a palh, hitin ti lawng te deuh si. Mah kha kha khati si ding si lo. Bible a tlin lonak ding ah rel duh hlah. Nangmah na tlin lonak tu kha in piah seh. Mah kha kha kan dirhmun si awk si. Bible ca a tlin lonak kawl in a kawltu a reltu pakhat ka theih. I mean ah Marcian an ti. A chuah kum cu AD 85. Bawi Jesuh chuah hnu kum 85. A thih cu 160. Kum 80 hrawng a nung. A rel ve tikah amah chan lio cu Bible cathar timi cathar tin um rih hlah ka Bible cahlun lawng si ko. A rel tikah thawngṭha bia pathum pali a rel pah chikah a biadonghnak zei a si ti ahcun Bible cahlun chung i ka relmi Pathian cu dawtnak Pathian si lo. Mihuatu Pathian si. Thinhung Pathian si. Hi bantuk Pathian hi cu kan hon a hau a ti Bible cahlun cu a hlonh. Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi Paul nih a kan cawnpiakmi khi a ca tuk te rel ve hoi tikah Bible cathar Pathian cu dawtnak Pathian a si. Mah hi cu ka pom khawh. Bible cahlun Pathian cu thinhung Pathian. Bible cathar Pathian cu dawt thiam ngaithiam Pathian. Mah ka co lai ti Bible cahlun vialte khi Bible ca chung a chia lo. Bible cathar chung hmat ahcun Luka a telh zeicaah mi sifak mi canfak mi zaangfahtu Khrih a si tiah a langhter Luka nih cun a ti. Luka cohlan. Paul a ṭialmi 33 chungah 10 cohlan. Zeizei dah cohlan ti cu chim cawk lai lo. Mah cu 11 cu anih Bible cathar si Biakam Thar. Mah kha kha Judah mi hna nih AD 90 an Bible an von hngetter tikah Khrihfami nih AD 380 ah mah hi kan Khrihfabu cathar a si ti an hngetter tikah a dihlak in Bible cathiang ti an fehter tikah Marcion cu Bible cawnpiaktu ṭha si lo, a min zong hlonh ko an ti Bible cathiang tuanbia chung an telh lo. Marcion. Zeicah Bible cahlun lawng, Bible cathar lawng a ṭha ti cahlun a hlonh. Zeicahdah mah kha ti a rel ti ahcun zeicahdah mah kha ti khan Mirang holh cun conclusion a donghnak zeicah mah kha ti khan a um ti ahcun Bible cahlun a relmi ah khin Pathian thinhunnak le Pathian dantatnak lawnglawng te khi a biapit Mah kha zong kha a hmaan lo zia cu a hmaan lonak ka van chim hmanh lai. Bianabia Deuteronomy a ngan panga hme pariat in pakua tiangah zeitindah um ti ahcun nawlbia pahra chung si cu mu. Nangmah nih na kut in na serchommi van i a ummi a lo in siseh, vawlei a ummi a lo in siseh, vawlei tang a ummi a lomi na kut in na ser i a hmai a kun na biak lai lo. Kha bantuk nan tuah a si ahcun thil sual nan tuah i keimah Pathian nan ka huat caah nanmah cung lawng a si lo nan te nan fa chan thum chan li tiang dan ka tanh hna lai ti a um. Mah khakha Martian nih cun zoh u dantat huat hmang Pathian pei si cu a ti. Sihmanhsehlaw a dang a tangmi a dang lei a tang le a tang lei ummi kha rel ti lo, a biapit ti lo, a tang zei zeidah um. Sihmanhsehlaw kut i tuah chommi hmai ah kun zau nan biak lo i ka nawlbia a ka zultu vialte hna cu an ka dawt caah anmah cungah ka thluachuahnak an te an fa chan tiangah chan thong khat tiang ka thluachuah hna lai ti um. Chan thum le chan li kha biapit ter i ka dan ka tat lai ti kha biapit ter i ka nawlbia ka zultu a ka dawmi hna cu anmah chan a siseh an te an fa chan a siseh chan thong tampi tiang ka dawt hna lai ka thluachuah hna lai ti kha a ti ti lo. Cucaah Bible rel zong hi a kap hnih tian zoh a hau. Kap khat lawng nan hmuh mah hi mah hi te nan cawisang i a dang vialte zeihmanh nan ti ti lo si ahcun Bible rel ning si lo. Cucaah rak vei tampi kan ti Bible nan rel tikah a tling tein zoh u rel u kan ti ṭheunak si cu. A pahnihnak Bible a hrawktu a um hoi. A min ah Diocletian an ti. Emperor Diocletian. Emperor tuan kum cu AD 284. A thih kum cu AD 337. Emperor kum 20 hrawng a tuan. A nun chungah Khrihfabu tampi ka thattu camah Nikodemia timi khua ah biakinn thar te an sakmi hrawk u tiah hrawh dih. An Bible khang u ati an khangh dih. An biakinn vialte dang zong hrawk dih an hrawh dih. Diocletian Emperor Diocletian cu Khrihfabu tuanbia ah Emperor ṭhalo bik ah min a pu. A min put nak bik a sullam cu Bible a ralkanh caah a si. Zeicah Bible a ral a ralkah ti ahcun zeicah Bible a doh? A timi cu Khrihfabu cu anmah dang tein um an duh, an Bible ca lawnglawng an i rinh. Khrihfabu cu zapi lakah an lut kho lo. Mi peu duh phun an si. Peu duh timi cu a ṭha ngai te ka timi cu. Peu duh phun an si, anmah te lawng an an um. Pakhat. A pahnihnak ah Emperor siangpahrang kha bia u kan timi an bia duh lo. Mah cu pahnih ruangah cun Emperor Diocletian nih Khrihfabu zeizat dah thah hna? An biakinn zeizat dah hrawh? An Bible ca khangh. Khrihfabu a cheu nih kan Bible an khangh lai cu ta tiah an serh tuk ah an um an bel chungah khin ṭha tein an chiah i khuaiseng in an erh chih i rawk hlah seh tiah inn chungah vawlei tang an phum i vawlei vul an chilh i lung hna an phah i hmu hlah hna seh tiah Diocletian ralkap le palik nih an kawl in pawng cu an cawh dih i an Bible ca an chuah dih hoi. Cu bantuk a phummi hna zong cu an thah hoi hna. Bible a reltu pa, a raltu pa, a dotu pa a thih tikah thih nuam lo bik in a thi. A min ah Bible huatu Emperor Diocletian min an sak. A dang pathum a um hoi. France ah French Revolution hlan deuh ah a min cu Voltaire a si. Voltaire cu Europe lei i Enlightenment an timi fim chan timi ah khin khuaruat thiam bik pakhat si Voltaire cu. Enlightenment timi cu AD 1700 hrawng an thawk zariat zariat 50 tiang kum 150 chung biatak tein Europe khi a hual, a nuai, a hrawh ti sehla. Mah cu Enlightenment i an philosophy bik a hram cei a si ti ahcun van le vawlei sertu hi Pathian a si timi kha kan hau ti lo. Science kan nei cang. Science nih pei van le vawlei hram zeitindah aa thawk cu tiah a kan fianter cu. Van le vawlei sertu Pathian a um ti kan hau ti lo an ti an hlonh. Mah cucu Enlightenment i an philosophy biapi bik pakhat cu a si. We don't need God to be the first cause in creation. Science nih a kan explain a kan fianter dih. Pathian kan hau ti lo. Mah cu lakah cun Voltaire cu aa ter. Khrihfabu hna a soi ciammam hna i a bik cu Roman Catholic an si bik cu ka soi bik hna. Roman Catholic pawl khua hlan lio pi ruahnak lawnglawng nan nei. Tu chan chan nan hmi ti lo. Khua hlan ruah ning in nan kan hruai, hruai ning in nan kan hruai, atu chan ning ah si ka ti lo hi bantuk cu. A soi hna zeitindah ti? Nan Bible hi tu hnu kum zakhat ahcun a mit lai. Khuazei hmanh ah Bible um lai lo. A ti. Kum 1770 kum sarua ti kum kha. Sihmanhsehlaw kum zakhat a tlin tikah cun Walter cu a thi. Roman Catholic nih a thih lai te thlan campiak len man a duh lo. Hna ka hnok hlah a ti hna. Pathian lo in a thi. A thih hnu kum zakhat ah atu hnu kum zakhat ah Bible he mit lai a tinak inn kha French Bible Society ah cang. Atu tiang a hmun ko. Van Lian nu he zong kan va tlawn. Voltaire cu a thi. Bible a mit lai tinak inn kha French Bible Society zungpi bik ah cang. U le nau hna, fale hna, Bible ral hi, Bible doh hi a miat lo. Bible doh hi miat lo. A palhnak kawl i rel zong khi miat lo. Sihmanhsehlaw Bible nih a thlen ṭheumi hna kan chim pah hmanh hna lai. A thlenmi hna Van Lian nu zong vei tam nawn ka chimh cang i anih cu rak ngai a hna phit ko seh le duh le. Zokhua peng ah lamtuk khua um timi lamtuk nan um men lai Zokhua peng ah. An Khrihfa upa cu mualto pa kan ti min ah pa tawi mit khat caw Pathian a bia. Lamtuk cu inn 60 an si hrawng an si. Mah cu lio cu inn 30 40 hrawng Khrihfa an si. 1949 thongkhat zakua 40 le kum kua keimah zong kum 15 ka si. Mualto pa inn cu lung in a den zei nih dik a len kan hngal lo. Lung in a cheh. Rampi zong an pangpar zong an a cheh. Cun ra zong ra tum zong an a cheh. Kawhra zong an a cheh. Ba zong an a cheh. Paisanek zong an a cheh. A celh ti lo ka pa hong chimh. Ka pa cu pastor si ko. Zaangfah tein ka inn zei nih dik a cheh. Thla rong ka campiak. Ka pa kal. E ka zulh ve. Ka pa nih nang cu um ko a ka ti len zongah mi mi huat chuak ti fam cu mi sawh ti fam cu ka zulh. An inn kan phak tikah cun ka ṭih ko cu teh. Zei nih dah ka ṭihter ka hngal lo. Ka pa kut lawnglawng ka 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 tlaih. Zan zan lei ah khin a cheh ciammam i A hlapi zong khin pangpar khi ra a inn cu tlak cu, lung zong a tla cu, ra zong tla cu, ba zong a tla cu. Khrihfa vialte a kan sawm, a inn cu kut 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 sin kan kan kulh. Khuazei dik a ra ṭhiamṭhiam. A ti awk kan hngal ti lo. Inn chung kan lut, kan i pum. Kan i pumh cangka a ngol, a chep lo. Khuaruahhar. A cheptu pa zong nih cun Pathian na ṭih rua ka ti ka ruahnak. A chep lo dai khep. Ka pa cu sau non keimah na ka sau deuh phung a chim hmang cu. Nazi pakhat hna chim. A chim chung hmawm kan i pum chung miam pau pau. Pakhat te hmat chep hlah. Thluachuah kan petu Pathian thla kan van thla kan van sak hi ka pa nih thluachuahnak pe amen kan ti cang kan chur re char te khuze ki pe kan che vanpang zong khin a ra zuang lung hna khi ra zuang khuaruahhar si ve hoi mi cu lung a hlap in a ra zuang i e a kan tlak lai tiah kan ti dah khin a kan tlak a fak lo lung zong in a kan chak a fak lo Kan hmaika ummi lung zong khi a tho i a kan tlak. Hey, zeitin? Zan ah kan it lai kan ti, Mualto pa nih cun cil zong an chak hna lai dah kaw kan ti. Ai, cil chak ding cu puan kan i thonhmi puan kan i thonhmi cu muka kan kan chap. Mei a vong mih deng ma kan thuk ti ra ngai ngai. A kan chak ngaingai. Ei cu a kan chak cu tek mei kan van kan zoh. A nam zia cu a rek bantuk a nam. Mualto pa cu thla zeizat dam a ti cun a temhter. A donghnak ah thla sarih hrawng si rua. Paisanek khin deng ko. Mualto pa nih cun a holh a chia ve cu mu. Upa sinah cu holh chia ngai. A nu chuak ka paisanek ah ka fir ko lai. A thingkuang tawi a hretmi kha a va zoh i a paisanek um ti lo. A ka fir e. A khuaruahhar a zei ti a Bible ca aa lak i a nenh. A fir ti lo. Lamtuk Bible nih a zat lo zo khua hong kan cawi. Paiper in Bible a hong phorh. A buk i a ummi ra le facang le a neihmi vialte kha Bible a khuh dih. An him dih cu teh. Atu tiang ah hin Bible kong ah hin kum 50 kum 60 dengmang ka buaipi cang. Zeitindah Bible nih a him ti kha ka thei rih lo. Zeitindah a him khawh? Ka theihmi cu mah hi Bible hi cauk dang si ṭung, phun dang te si ṭung ti lo awk ṭha lo. AD 1708 hrawng ah khin Cook's Island timi South Pacific Island fatete khi tikulh fatete khi missionary an vung kal. Khrihfa an si rih lo. Missionary a cheu cu an rak thah hna. Tampi an sifak. An hrem hna. A donghnak ahcun an celh ti lo i Khrihfa an cang. Baibal na leh piak. An ta zong a hlun tuk i kan remh piak hna. 1800 le 1940 hrawng ah khan French tourist pawl an vong kal Cook Island ah cun. Misa ei phun rak timi lak kan vong kal. Patar pa nih Bible lehmi cu lampuang ah nitlang a to pah i a rak rel. French tlangval pa cu rai ka pa zeidah na rel ti. Kan Bible ca ka rel. French pa nih cun ka pa mah kha kha hrokhrol le hrokhrol an ṭialnak cauk rak a si. Khua hlan thil si a hmaan lo mi tampi a um. Rel duh hlah na caan dih men. Patar pa nih cun zoh ngai ṭha tein ngai mah hi Bible catiang hi um hlah sehlaw nang hna hi nizan ah kan zanriah ah kan in ei cang hnga. French tourist pa chim ding ngei ti lo dai ten aa zuk. Mah hi Bible ca hi um hlah sehlaw nizan ah nang hna hi kan zanriah kan in ei cang hnga a ti khotu pa kha mah nih hin a thlen. Mah nih hin a thlen. Zeitindah a thlen timi kha kan thei dih lai lo. Sihmanhsehlaw a tawi tein mah hi Bible ṭha tein a relmi hna le an si khawh chung nun aa timmi hna cu an kekalnak ah an bah lo. Nifatinte an nunnak ah an hna ngam. An lamthluan ah an pial, an sawn bal lo. Ding tein an kal kho. An tluk caan a um, an tho ṭhan. An pial caan um, an kir ṭhan. Mah nih hin tampi Kawl holh cun a ṭhing hna. Cun Hebrew kan relmi kha Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Zeitindah Pathian bia kan timi Baibal ca hi a nun a ṭhawn khawh? Zeitindah a nun? Ca pei si cu thaw ngeih ṭung lo. Zeitindah a nung kan ti khawh? Zeitindah a ṭhawng kan ti khawh? Ka hngal ve lo. Ka hngalhmi cu Pa Tawi nih a buk a nenh tikah a him. Ka hngalhmi cu Cook Island pa kha mah hi a rel tikah a aa thleng. Zeitindah aa thlen ning timi kha a detail a te sei kha ka theih hau tuk lo. Aa thlen ah khan a za. Pathian lawng nih a theih lai. Baibal ca hi zeidah si? Baibal ca cu Pathian bia kha minung holh in ṭialmi si. What is the Bible? The Bible is God's word written in human language. Mah cu Pathian bia a si. Pathian bia kan ti khawhnak zeicah? Genesis zoh law Pathian nih ceunak um seh a ti a um. Ceunak nih eh, Pathian Pathian nih van a ummi ti, ti le vawlei tang a ummi karlak ah Universe timi um seh, aa kuaimi van um seh, kan Bible caan nih cun aa kuaimi van um seh a ti i a um. Um seh a ti nakin um duahmah. A bia si mah kha a kut in um seh a ti lo. A bia in a ti a cang. Kan Bible cahlung cun prophet pawl khi Bible ṭialtu an si. An dihlak tein Moses zong kha prophet dok a si cu. Mah kha prophet hna sinah Pathian bia a ra timi kha ka kawl i voi 14 um prophet hna sinah. The word of the Lord came to prophet Ezekiel. Pathian bia cu prophet Ezekiel sinah a phan, a ra. Pathian a ra ti lo. Pathian nih a chawnh ti zong ti lo. Pathian bia a sinah a ra. Genesis cu van le vawlei tuahtu bia kha a nung. Mah kha bia kha prophet sinah phan. An ṭial, an chimmi kha. Johan a ngan pakhat a hme pakhat a zei ti? A hram thok ah bia a um. A hram thok cu van le vawlei ser lio ah khan. A hram thok ah bia a um. Cu bia cu Pathian he sinah a um. Pathian sinah a um. Cu bia cu Pathian a si. Cu bia cu minung aa cang, kan lakah khua a sa. Ei, khuaruah a har. Khrihfabu zumhnak aa thawknak cu ma cu dok a si cu. A hram thok ah bia a um. Mah cu bia cu Pathian he a um. Mah cu bia cu Pathian a si. Mah cu bia cu minung ah aa cang, kan lakah khua a sa. Sunparnak in a khat, kan mit in kan hmuh an ti. Mah kha bia kha Jesuh aa cang. Bia cu minung ah aa cang. Khuaruahhar. Greek holh in logos an timi si cu ma cu bia cu. Mirang holh reasoning power. The logos in Greek is called reasoning power in English. Mah kha logos timi bia kan timi reasoning power timi kha minung aa cang, Jesuh aa cang, kan lakah a um. An thah. Sinain thlan nih a tlai kho lo, a tho ṭhan. Thlarau a kan pek. Mah cu thlarau nih cun kan sinah bia a chim. Aho bia? A hramthawk in bia ummi prophet sin a phanmi lamkaltu hna nih an comi Thiang Thlarau kha mah hi chung hin biachimtu cu mah cu nih cun mi a thlen hna. Vei tampi kan theihmi cu hi mah cu holh cu a si. Cucaah Baibal ca hi a palhnak kawl in na rel ahcun a aw na thei lai lo. Ka theih awk a si ti thlarau thluak tampi information ngah dingah na rel zongah mah cu aw cu na thei lem lai lo. Bible rel ding cu Pathian bia si, minung holh an ṭial. Mah hihi Pathian nih a hriamhrei ah hmanmi si. Na rel tikah upatnak te he, ṭihzahnak te he, thlacamnak thinlung te he rel. Vei tampi cu ka rel ne te nain amah nih an rel lai. Mah kha kha bianung cu si. A ṭhawngmi cu si. No, Baibal ca a ṭhawnnak a hmual neihnak cu biatak a sinak ah a um. The power or the authority of the Bible resides in its truth. Biatak a sinak ah khan Bible nawlngeihnak cu um. Salm Salm 119 a hme 160 ah na phunglam Pathian bia a chung i a muru cu biatak a si, truth. Pathian bia a chung i muru taktak cu truth a si. Okay. Amah Bawi Jesuh Khrih nih zeiti Johan a ngan panga hme 39 ah maw ka pa na bia cu biatak a si. Your word is truth a ti. Johan ngan 14 he paruk ah amah Jesuh nih zei ti? I am the truth. Keimah hi biatak cu ka si. Pathian bia kha Salm nih biatak. Pathian bia kha Bawi Jesuh Khrih nih biatak. Bawi Jesuh nih keimah hi biatak ka si. Biatak a theimi cu an i thleng. Biatak a theimi cu mah khan khan a uk hna. David nih Uriah nupi a chuh tikah Nathan, prophet Nathan a sinah va kal i nangmah pei you are the man, nangmah pei na si cu a va ti tikah biatak nih Jesuh vei kha David lung kha a sawh. Mah cu si a hmual neihnak cu. Nangmah pei na si cu a va ti tikah mah kha biatak nih khan a sawh, a celh lo. David nih Pathian ka ngaithiam sawh, ka palh ai. Aa ngaihchih caah Prophet Nathan nih naa ngaihchih caah na thi lai lo. Sihmanhsehlaw nangmah chung chuak nih midang Uriah bantuk na par in na tuah bantuk na par an nan tuah ve te lai. Nangmah hin na si a timi biatak nih khan a sawh. Ka caan um lo ca ka donghter lai. Bible Cathiang hi a tlin lonak kawl awk ah rel ding a si lo. Hngalhnak tampi duh ah hngalh ding men lawng in Bible rel ding a si lo. Bible Cathiang cu Pathian nih a bia huham a ngeimi kha a thlarau in kan sinah a ratter. Cucaah Baibal kan rel tikah ṭihzahnak le upatnak he rel awk a si. A nung i a ṭhawng. Baibal kan rel kan ti nain voi tampi cu kan rel taktak tikah amah nih a kan rel. Cuti a reltu caah cun Baibal Cathiang cu kan mei-inn, kan ceunak an si. Thihnak nih a tei khawh lomi Jesuh cu a thlarau in a Baibal thiang chungin bia chim ṭheo ko. Cu biathiang a chawnmi le a reltu hna cu mi thluachuak an si. Baibal na rel maw? Zeitindah na rel? A ngaitu vialte Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh. Thla ka cam ta lai. Bawipa kan Pathian, na biathiang kan sinah kan tlak lo, kan phu lo bu zongin kan sinah na phanhter ṭheo. Hmual a ngei, kan lungvei tampi a kan suk. Na kan thlen, kan i lawm. A ngaitu vialte zong nangmah bia in thleng ko hna. Na minung an si zungzal khawh nakhnga Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. An i lawm. Kan dihlak dir sa thluachuahnak hla sau si.